IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Patyo ni Mayor Aldrin Garvida iti Nueva Era nga edukasyon na ti solusyon na para iti narangrang ay apanagbiaga. Gapu iti ito'y agtultuloy ti panangipaay ti local government unit iti Nueva Era iti Tulong Kadagiti agad-adal babaan iti libre a dormitoryo iti syudad ti Bataca para garay iti agbasbasa iti Mariano Marcos State University Bata Campus. Inluluwag ti Mayor dakkel paya pakanamayan dahiti naganak daytoy a programa gapu ta imbes sa 2,000 agpangato iti mabayadan da nga pagyanan dagiti ubing ket 8 a pisos laeng. Kinuna na paya saan na mamitlo nga aglugan dagiti estudyante gapu ta addana iti pagyananda iti uneg ti campus. Pinakalagaan dagiti anak tayo dito pinakitulog diretso mismo di boarding house da uneg ti MMSU campus dagitoy. So sapay ta danto met sa Marsalno para met kadigiti anak ni iti lawag makita tayo matirigat ti pabasa makaiayo data tuloy-tuloy lang ta digiti pumaspasa maggraduar pumasa iti board nga anak tayo madado digiti pabasa pero di pagyamanan mi unay kadigiti kakailyan ta dumdum nagdamet ken ararakupan da digiti nga programa tayo ta talaga nga dito iti edukasyon pinagadal disut mangted iti gusto nga solusyon tayo ti pinangiangat tayo ti biag ti tunggal pamilya. May naik iti daytoy kalkalikagom ti Mayor ti libre pagyanan dagiti agad-adal iti syudad ti Lawag. May palagip anabayagan na si sosuporta ti lokal a gobyerno iti Nueva Era iti benneg ti edukasyon. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.